Ningjeji, neli sodak lo puke ningje dei. Kalima ura. Kalima. Neli so-ong lo puke monit atum ningjeji, osomar ura ningjeji. Seta Karbi Anglong arat atum, a-Karbi atum pini arni anta labangso amei athri chotset anta pini anta amek tangvang avelang. So-ong lo pu anta pini anta lamthe seta ningje ser abang avelang. Kalima. Ilitum seat kep pini anta dojoi. Longri kep itum keche ason pidet ta Karbi akhei dojoi. Lason thakthak si mei akhri along iri chiprin chai ta ne so-ong lo pu Karbi akhei atum non ta chininelang. Neli nangchodetlo pu ta chinine. Lasi itum Karbi atum kamatha kaparsik nangji non apor nangleroklo. Mo arnisi kesungji ke ilitum asomar. Alangtum mo non aphi chesong thai avedetji. Pini APHLC non akai ke chesong athai dolang. Non ason atum kachesong adim mo avedetji pu abang ta itum matha nangkokji. Pini arni ke ilitum lam ta nangtum along nangthanji aphan ta varsai dolang. Lapen lam nangthanji, mesen mesen lam nangthanji ta itum apor chelonglang. Mo halaso apor nangle kopilo itum kemanji Karbi akhei atum. Labangsi itum kamatha parsik nangji. Lapen non kevangji tarik 28, mohet itum legal cell secretary akai Teron asang kipu ason Hemprek nangpiji pulote hidi kali pu alam ke ahok. Hem chukim ta korte angbong api apo atum longle thakji ta hem alongsi chingvai sarsi chethakji. Korte bangpho pulote laphan chirikon alongle pinangji. Laphan chirikon lo pinangji puta hem alongsi chingvai sarji. Ha konane hichi longle kachingvai dang nangji kali pete. Lason thakthak lo non. Non labangso Modi Hemprek nangpiji pu alam rat aphan kapachobai. Ilitum a-CM kapachobai. Lake ilitum dun nangnelo ke. Mo pen pulo mati. Vote kejok. Ilitum alam, ilitum asarang thanlo ke. Karbi amuluk, Karbi Anglong arat amuluk ke, ajakong ke komatlo kelong ke, Horen Sing Bey kehai. Ha Parliament along ke. Assam Assembly along Karbi Anglong arat amuluk kelong ke MLA bangpi dolo. Dorsing Ronghang akehai, Bidya Sing Engleng akehai, Rupsing Teron akehai, Numal Momin akehai atum aphan ilitum jakong pilo. Karbi Anglong aphan Hemprek piji nangma pinangne ta alanglitum si dak Assembly along lam paklang do nangpo. Netum aphan ta longle nangpi sirak oi. Netum ta kedo kethak adim avedetlo pusi alanglitum ningje do nangji ke. Ne Hemprek thanglo. Karbi arat ta pini sumolo pu alangtum lam pale dun nangji atum lo ke. Sa pini labangso lam pale dunde. Lason thakthak si ha Parliament along ta lo. Ilitum MP akehai aphan lakh phli ra suri prokep a-Karbi arat, Inglong aso arat alangliphan vote pi pen pahai dolo. Sa pini Hemprek alam alangli pini ningje dun haihe. Non kiputhu ke dak Modi si Hemprek alam nangthanji tangho. Isi alam lo neli nangtum aphan pulang. Nangli hem alam jongsi komatne alam nangli longle nangchijok sita nangli kachingvai nangji, dak hem alongsi nangchingvai vek nangji nangli. Nangli along permission ave pulote nangli hem chikim longle. Hemprek le hai sita ha Parliament alongsi chingvai nangji. Hemprek le hai sita me Assembly alongsi chingvai nangji. Council alongsi chingvai nangji. Kachingvai nangji ke dak Rongkut lake che aso atum kedo adim le Hemprek kachingvai nangji adim kali lake. Ladak kachingvai ke, keche aso atum aphan, labangso longri kep pen, laso keche aso, Uttar Borbil along kedo keche aso aphan, adim aklong pathir pisi, ladaksi keche aso atum a-capital paman nangji pu aphansi bang kevang ladak ke. Lasi nanglitum manghudun ri noi. Lapen itum meeting kedun, labangso meeting kedunji aphan nangke ning pok ta mathadun nangnelo. Lapen hala kedun atum nang itum than pare dun nangpo. Karbi arat ahokpet komatsi kachesong ma, komatsi kepachobei ma, non itum kamunchi nangji aporlo. Lasi alanglitum than pare dun noi. Labangso sorkar, labangso government, rat aphan kachobai, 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 kachobai pini ningkan 70 lo National Party. BJP, Congress. Congress aphan aningkan 15 lo. Karbi atum kopilo kelong? Karbi atum kelong ke pilo? Khei angbong kepacharvo labangso kesung motelong. Non BJP atum vanglo. Karbi akhei kopilo kelong? Karbi akhei longri isi ke bang aphan pidetlo, longri ke pidetlo.